биһиги устудьуоннарбыт, үлэһиттэрбит, преподавателлэрбит эһигитини барыгытын кэлэн иһэр 2021 сылынан ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу, соргуну. 2020 сыл биһиги олохпутугар улахан көрдөрүүлээх уонна университет буолбут үөрүүлээх түгэннээхпит. Инньэ гынан биһиги Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет аатын ыллыбыт. 2019 сыл түмүгүнэн агровузтар ортолоругар биһиги сүрбэ бэһис миэстэни ыларга ситистибит, көрдөрүүбүтүн хас эмит төгүл куоһардыбыт. Быйыл биһиги Кыһыл көмүс күһүн диэн бүтүн Россиятааҕы быыстапка күрэххэ биэс мэдээли ыларга ситистибит. Икки кыһыл көмүс, икки үрүҥ көмүс уонна биир боруонса мэтээлэ. Бүтүн Союзтааҕы агрантыйыы конкурсутугар улахан бэлэмнэнии үлэ түмүгэр биһиги үөрэнээччилэрбит үрдүк ситиһиилэри ыллылар. Ол курдук, үс кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс уонна биир боруонса мэдээлинэн наҕарааланан Россия үрдүнэн иккис миэстэ буоларга тигистибит. Күндү биһиги үлэһиттэрбит, устудьуоннар барыгытын өссө төгүл кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ.